Машалла. Хьакхечо вай дин. Дала сагӀа войла, шеф. ХӀинца тӀом бар дӀасаэккхар. ДӀасахаьттар. Как раз хьан етташ ю гӀо хи де. Проблема яц, дӀасаэккхар. Слушай, Дала сагӀа войла, дика дин бу тӀам хе. Машалла, Ахмат сила, Аллаху акбар. Дала сагӀа войла, шеф. Дала мукъ лахь, меттехь толам баьккхина, хьуна юкъахь болуш ду. Иштта ма тӀехьа йоьттина дакъин жижиг. А? Вай ца вай. Дика дакъин жижиг деттина. Хехкина, ша ма хол, заиду. ТӀехь пулемёт тӀе меттиг ю. Уггар томник бронь ю. ХӀара дон дош. Алхьамдулиллах. Ахмат!